Sudah tidak asing lagi ya lagu ini. Lagu yang sangat populer di daerah Jawa ini memiliki arti tersembunyi yang sangat dalam. Seringkali anak-anak di desa melantunkan tembang dolanan sebagai media mereka untuk bermain bersama. Tak lupa juga orang tua pasti suka menyanyikan tembang dolanan ini. Ini merupakan sebuah aktivitas budaya sebagai bahan mengajar terhadap anak-anak. Selain mengerti tentang kesenian masyarakat Jawa, juga tersirat makna kehidupan dalam tiap-tiap syairnya. Lagu dolanan anak mengandung ajaran tentang perilaku luhur yang dikemas dalam bentuk tembang ataupun dikombinasikan ke dalam permainan. Yang mau tahu arti makna lagu Gundulundu Pacul, yuk mampir di channel YouTube Tutur Devina. Lirilir tandure sebagai Khalifah Fil Ard. Tembang lir-ilir pasti sudah tidak asing lagi kan dengan lagu yang satu ini. Tembang Jawa ini masih kerap dinyanyikan hingga saat ini karena senandungnya yang mendayu-dayu dan liriknya yang mengandung makna yang sangat mendalam. Lagu lir-ilir adalah lagu tradisional dari Jawa Tengah yang diciptakan oleh Sunan Kalijaga. Lagu ini diciptakan Sunan Kalijaga sebagai sarana menyebarkan agama Islam di tanah Jawa pada awal abad ke-16. Sunan Kalijaga telah mengingatkan kita lewat tembangnya yang berjudul Lir-Ilir bahwa kita ada di bumi ini sebagai Khalifah Fil Ard. Sebagai pemimpin, tugas kita harus bisa membawa dan menyampaikan hal-hal kebaikan yang telah diperintahkan oleh Tuhan. Dan ada sumber yang mengatakan juga jika tembang Lir-Ilir karya Sunan Kalijaga ini mempunyai makna bangkitlah. Tembang yang sangat sederhana, namun memiliki arti yang sangat mendalam ya. Siapa yang sering menyanyikan tembang ini? Yuk tulis di kolom komentar. Rajamu adalah lagu yang mengandung kekecewaan. Ternyata, lagu Suweo Rajamu mengandung banyak makna, tergantung tafsir dari pendengarnya. Lagu Suweo Rajamu merupakan tembang daerah asal Jawa Tengah dan Yogyakarta. Lagu ini diciptakan oleh R.C. Harjo Subroto, serta dipopulerkan penyanyi keroncong Waljina. Suweo Rajamu, jamu godong telo, Suweo ra ketemu, ketemu pisan, gawe gelo. Ada sumber yang mengatakan, jika salah satu makna lagu Suweo Rajamu adalah tentang sekelompok teman yang lama tak bertemu, namun ketika bertemu malah merasa kecewa. Lagu ini bermakna bahwa semua perjalanan hidup belum tentu berlangsung sesuai dengan yang kita inginkan. Jika demikian, jangan sampai terlalu kecewa ketika yang terjadi tidak sesuai dengan harapan.